I love tender. Wow! Wow! And then Nandito kami. Kasi Thank you, Dila! Mom! Open na natin dito. Hello, Tita Abby. Hello, Tita Abby. My name is Day. Thank you for the giving me my toy. Merry Christmas! Ay, ikaw daw, Troy. Sabi, Merry Christmas, Tita Abby. Merry Christmas, Tita Abby. And Tito Scott. And Tito Pat. Scott, Scott. thank you po. Thank you po. Open na ba? I love you. Open na natin. Tinagbo! Wow. Tinagbo ka din. Wow! What the? My car! Akin ito. Saan? Ano ba? Ligtin mo. Oh, Tinkerbell! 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 All right! All of us is good. One pair of sleigh. Hey, Tinkerbell! Tinkerbell! Tingle all the way. All fathers on a longer open sleigh. Ito? Wow! Ganda na. Wow! Wow, dinosaur. Ang ganda. Microwave. Sa mama. Sa mama. Ito yung sa'yo na ko. Yay! Galing kay Tita Bess. Say thank you kay Tita Bess. Thank you, Tita Hana, Tita Beth. Tita Arby. Tita Arby. Tita Angel. Tita Angel. Tita B. Tita B. Mamila. Amila. Thank you, family. Wow! Ako na, baka masugatan ka. Wow! Sobrang bigat. Mami, na-open. I see. Nak, meron pa isa oh. Buksan ko. Wow! Ang baso! Pink sa'yo. Kaya kaya tayo. Nakita siya. Yay! Puso mo na. Ano na nakikita? Bakit pa mama? Laki na. Mama. Same din kami, oh. Same din lang. Ito pa kay Kaya. Buksan ko. Ito pa kay Kaya. Ako din. Buksan ko na. Dami regalo ni Nana ko. Cute! Wow! Wow! Oh, si Tatay oh! Ano mama? Lulo ako lunch. Same din kami. Wow, short pala kay ano, wow! Mami, can I open this? Wow! Look! Ito lang kaya na. Mami, Teka lang kasi kukupitin. mami, wala akong gun. Nakikita ba ako? Ano ba makita ako? Kasama tayo ito. Lunch! Ganto? Wala ka. Ayun kasi sa'yo dinosaur na. Ito yung kita ha. Wow! Hindi kami ganito. Wow!